Буласаҡ ярыштар. Беренсе дартс, пневматик мылтыҡтан атыу, бишенсе, алтынсы бильярд, етенсе теннис. Хәҙер, егеттәр, бөтәгеҙ ҙә алға ултыраһығыҙ, сисенәбеҙ. Ярышты башлайбыҙ беренсе дартстан. Сисенеп әйҙә алға. Это тоже. Еңгене генә кеше кәрәк тә инде. Yoram тора. 21. 22. Давай, давай. 23. Беҙҙе таң атты, тотмағын да. 26. 27. 28. 29. 30. 1. 2. 32. 33. 34. 35. 1. 2. 3. 4. 62. Нурсилә, ҡарар әле малны. 64. 65. Давай, давай. 66. Давай. 67. 70. Давай, давай, Филис, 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 молодец. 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 Молодец, Филюс. Молодец. Балалар артта. Давай, давай, давай. Я, молодец. Бесәм бирәм тигән. Давай, давай, Таһир ағай. Я, я, Таһир ағай, китмә. Давай, баяҡҡа, баяҡҡа. Әйҙә, әйҙә, Таһир ағай, әйҙә. Әйҙә, үтәр. Үтәр, үтәр, үтәр. Үтәр, үтәр. Уҡтан атылды. Әйтәм. Ошонан тороп ҡына әйтер ҙә ҡуйһын, ҡарап тор. Әйҙә, Сәйет, әйҙә, давай, давай. Давай, давай. Опа. Еңел тип аҡсаһын алдан түләп ҡуйҙылар. Еңел тип аҡсаһын алдан түләп ҡуйып торалар. Огонь батарея. О. Я. Огонь батарея. О. Туҡҡыйыш. Мая үҙемдекен например. Хәҙер ошоно өйрәтеп сыға барып торғандар. Быныһы баҡаға эләгә әле. Нимәгә? Баҡаға. Инде баҡаға. Ниңә баҡа кәрәкмәй? Быны һурып алып булыр микән? Өкәрәк, өкәрәк, өкәрәк. Ҡайҙа? Ҡайҙа? Үтә китте. Ҡайҙа үтә? Yine mumay. Malako. Malako. Кефир. Ана мин бер бер сәғәт өҫтәп бер кеше әйтә икән. Көлдөрмәй әле, я. Үҙе көлдөрҙө. Мин ата беләм икән. Офицер есть, офицер. Ничего, шул. Икән бер ул да. Я уғара, я уғара. Бер сәғәткә була. Мимо. Мимо. Ай, Балаҡайлар айырым категория менән. Аларҙы былай. Ҡайҙа инеп китә улар? Бына төнтән тегененә бара инде. Оу! Ике. Өс-ике булды уже. Өс-ике булды. Тағын аталар. Икара, икара тапҡан. Уртаһына ебәрҙе. Ауырмы? Кире килде әллә? Төҙ генә ҡурҡа түбән. Уйламан, уйламан. Беренсе урынды алды тип. Көнөгө. Көнөгө Бына китте. Ҡайҙа китте? Аты барҙы. Ай, ай, Эй, Павлай. Кем, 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 кем күберәк шарала? Эй, биш минут. Так, мине был нидә түгел. Кем кем уйнаған әйтеп Ашалды. Белгесе ҡалай, ҡайҙа уҡының? Бөгөнгө ярышта ҡатнашыу өсөн барығыҙға рәхмәт. Сәмле барҙы. Ай. Бөтә лә ҡатнашыр эшне әйбәтрәк була бит. Атмас, мас, атмас тигән. Соперниктар сыйлыға булыр тип. Рәхмәт, бөтәгеҙгә байрам менән. Бүләкләү өсөн жюри ағзаларына. Барығыҙҙы ла ошо етеп килгән егеттәр байрамы һәм дә традиция буйынса килгән Совет армияһы тыуған көнө менән ҡайнар ҡотлауҙар күрһәтегеҙ. Минең шәхси бүләгем тип әйтер инем, ауылыбыҙҙың иң оло ир егеттәренең береһе Хамит Суфиян улынан Ғатип бүләкләргә теләгән инде. Һәм дә ошо беҙҙең ауылыбыҙҙың иң бәләкәй граждандар тип әйтәйекме, ир егеттәрҙән Атагөлдиев Радиф. Бер йәш, шуны ҡотлап китергән инде. Аллаһ Тәғәлә уға иҫәнлек бирһен, һаулыҡ бирһен, ата-анаһын ҡыуандырып, ҙурайып, бәлиғ булып, һәм дә беҙҙең тыуған илебеҙҙе һаҡларға насип итһен. Өсөнсө урын Вәлиев Фәнил. Сығып бүләктәр барабыҙ. Бер генә общий эштән әйтеп. Так, ҡул көрәше буйынса. Рәхмәт. Ҡул көрәше буйынса 18-дән 45-кә тиклемге арала. Беренсе урын Илүс. Айсыуаҡ, икенсе урын, өсөнсө урын Рәшит. Так, 45-тән юғарылар. Беренсе урын Рәшит ағай, икенсе урын Сәйет ағай, өсөнсө урын Ҡаһир ағай. Сәйет ағай менән Ҡаһир ағай. Так, мылтыҡтан атыу буйынса беренсе, ололар араһында 45-тән юғарылар. Беренсе урын Рәйс Авзалович, 20. Икенсе урын Сабир Юмағулов, өсөнсө урын Ҡыуандыҡов Рәхит ағай. Йәштәр араһынан беренсе урын Рәшит Атагилдиев, икенсе урын Ҡалдыбай Фидан, өсөнсө урын Филүс. Килограммды күтәреүселәр. Беренсе урын Айсыуаҡ Язағулов, икенсе урын Имағулов Хәйҙәр ағай. 16 килограмм араһында тәк ололарҙан Сәйет ағай беренсе урынға сыҡты. Вәзит ағай икенсе урын, өсөнсө урын Сагитов Таһир ағай. Йәштәр араһында беренсе урын Вәзир, икенсе урын Айсыуаҡ менән Рәшит. Икеһенең киләһе булды. Бильярд буйынса беренсе урын Вәзир, икенсе урын Флюс, өсөнсө урын Айсыуаҡ. Айнур, һин яңғыҙ Оештырған беҙҙең ауыл хакимиәте һәм дә үҙебеҙҙең ауылыбыҙҙың старостаһына оло рәхмәтебеҙҙе әйтәйек. Улар сабып йөрөп спонсорлар алдылар, таптылар һәм дә шундай матур эшләп. Тағын бер тапҡыр ҡабатлаһаҡ та яҙыҡ булмаҫ. Муллағолов Илгизгә бөтә ауыл исеменән ҙур рәхмәт. Сөнки ҡасан йомош әйтһәк, ла берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Һәм һеҙҙе ошондай матур сара 8 мартта ҡатын-ҡыҙҙарҙыҡында көтөп ҡалабыҙ. Беҙгә сәпәкәй итергә, жюри булырға килерһегеҙ тип ышанабыҙ. Булған беҙҙең Гөлназ Буранбаева һәм ҡатын-ҡыҙҙар советынан Роза Рәил ҡыҙына һәм дә бөгөн беҙҙең һеҙгә матур байрам эшләгән минең ҡыҙҙарыма, ҡатнашыусыларға, участниктарға ҙур итеп рәхмәт.